Thik ase, thik ase, thik ase. Thik ase, thik ase, khaide. Sabas! Hello guys, hai hai phai sok paijak ang tini taisa kwtal vlog nawi. Hingke chwng tini ang baksa tongo ani masa dol phunukgano teisa tongwi sabo. Hingke bono Tripura ni D-Boys hinwi sini mano norok jotono short film rogo nukjak. Aroni room o phaijak ang. Yo naidi bini mwkhang. Hi. Hello guys. This is Mehu. Hingke nwng ani audience rokno kunu sana muchung. Please subscribe करना और मत भूलिए, ठीक है? और जो subscribe button है ना, उसको press करना और hit the bell icon. Oh, to hambai. Amtwi samani bagwi. Okay, bro. Bo bai ang tabuk kaisa reel khainai. Oboni pore norok bai malainai haino hai. Hingke norok Instagram thangwi follow khaidi. Instagram thangwi follow khaidi. Ani Insta ni mung khe Rajesh Tripuri. Rajesh Tripuri pho boni Instagram ni mung. Nwng omo description o rwi da bro. Link rwi rwnai. Follow khaimani jat. So guys, D-Boys tabuk boni iko reels khainai. Reels khainai tongo camera bai. Oh. Hingke tamo khai nwng? Ana? Video de khai tong nwng? Iko ani vlog no mwthangna bagwi iko khaina nai tong ta. Vlog oro no ani khe इस video को एंड तक जरूर बने रहना। Oh, guys, nangre boni D-Boys ni style khe khali amtwi mang, amtwi rok mang, D-Boys ni style. Norok bono thangwi subscribe khaimano boni channel no. Yeah. Ang promotion khainai ya, tamo khe bo ani channel onek YouTuber kotor. अरे हाँ भाई हाँ। Kotor ya, ang bo chikon no, ekdom. Ani bo channel aswk tamo sanai ko, growth wngya ko, kom se. Tokhono boni onek channel kotor, ani sale onek channel kotor. Hingke norok iko yang owner no support khaidi bono, hingke norok hamjakma rwdi, norok hamjakma rwkhe se teibo kuchuk kanai, he diba? He diba? Yeah, yeah, bro. Hingke I hope norok subscribe khainai hinwi ang uansugo, hingke bini vlog no so norok enjoy khaidi. So guys, hingke chwng khwna tamo khai khaiya norok nuknai. Shooting norok. Shooting o nuknai. D-Boys, Sasta D-Boys norok nugwi manai. Sasta D-Boys norok nugwi manai. Tei kaisa support khaidi da bini channel o no upload wngnai, hingke tei norok oro comment hai khai da iko Sasta D-Boys. Ang ba Sasta D-Boys. Sasta D-Boys. Mage borok no ano D-Boys ni sojak ko, but ang khai D-Boys ni sai sai sojak ya ta. Hai bono go ani subscriber bo ani audience bo 100% ni yang 60%, 70% borok ano D-Boys, D-Boys ni comment khaio. Agini simi no buphuru ang vlog. Emne khe guys, bo kisa kisa D-Boys no solo. Ang bagwi mane bono jotono D-Boys hinwi ring ta bono. Pura Monu sub area joto D-Boys hinwi ringo ya. Emne norok bo joto D-Boys hinwi sini mannai ta bono. Tripura ni D-Boys. Vlog khai narwkna do. Bo boni video end khainai tongo. Hingke guys, tini video. Pai kai guri tongo, phunuknai rok no phano norok ulta pulta haino. Hingke tabo da abi chwng, o chwng kai abo to hingke chwng haino iko bini thai da abi bini iko yongni da, yongni bai hingke chwng tabo thang tongo. Hingke norok chini bai ni vlog no support khaidi bo bini vlog video no. Hingke norok, I hope norok support khaidi hinwi uansuk. Do, do, tei waisa. Tigis, tigis. Tigis, tigis. Tigis, tigis, khaide. Do, tigis, tigis, khaila. Oh, tigis, tigis. Bini khe wow, tigis, tigis. Sob sa twi tubu jai. Watwi manjagwi chang horo nogo ma thangna le. Tamo aswk sungkai no, obo khe taibo kes kes bo khwlai gana. Kosom kosom tamo kuphur ni gana phaiba. Thangni, thangni, dara. Phuluk diba, makhango phul diba. Makhango phul di, makhango, makhang kwrak. Ni makhang rok abo tike Full diba? Bo ba Assam ni borok khai se. Mic ni oro dadara. Joto cameraman naidi. Yang bo vlog pho, yang bo vlog pho, yang bo vlog pho. Iko. Sade. O waisa phuru nwng subscribe khai sani pura joto khai ribai kha. Tei waisa sari. Tei subscribe khai di bono. Support khai di. Ai, makhang ni sitini tisa di. Uphlewa. Maisa hade. Aha, tini se ai khe makhang tisa kai sa ta bibo sa sa.